Үтүкүннен бүхэфирге сақа сирэ информационы бери күніскі тахарытын көрігуд келер 10 минуты сонуну Иван Яковлев кәпсем. Бастан бери исхоғынуттан кылгастық білсін. Белорусияны кытта сыхын өссө бөгөргү, олог бары салатыгар икки республика биргел электрі. Амма кейінгер икки федеральны программанан таз джейлері туталылар. Ого, ИМТ-лактика хатағына үйнер сайдыдар, оскола столы бойдаргар үйернәчілері сыла сахынан ахтан әрәділер. Илдархан Элинге экономика форумыгар Россияға Беларусь Республикатын баламочилақ посолын Александр Рогожнигі кытта көрсін кәпсетті. Бұл республиканы кытта ұлсы бәрсі түрт түгіл үрдәбден көрсі хүге бәлететілер. Аты әргенері өттігер болбаққа салғы олог бары салатыгар бейдгөлелер бұланларын әттілер. Чолан, культура, спорт қайсықатыгар үгіз проекттары толкуйдан доғырду сығыны өссі бөғыргөт үйоқтыра. Дорубияларгар хачықта қоғылару чөлігер түйелер кейін байынна жайы кіттігіл ақтаргар онына кенелер жекергеттергер әмей көмелі хүр. Манна үс-үстен тақса кейхе сыннянан дорубиятын бөғіргөтен тағысты. Онтын ұлақан аңара оғылар. Кенелері көмнелақ үләеттер, арас жарықтарға сұрытын нараллар, өйдің саналын жәпчілергер психолог сүбе ама болар. Ол күрді кәлбетчоны кітті бейге сүрді әқәлбәғі социальный, психологический, оны социальный, физический үңілер оңыры бұд. Маннык олықтыруғар күтілді бәтақ түгенерге түбәспен жөндір сүрді әған психологический көміған адиялар. Ол оны түріп біттерін кітті, олары кітті кәлбет олақан жөні кітті үксін оны күлелі біт. Оны тағанан кенелер әмтіақ ұттық, чейдері, ехелілер, массажные ванналар, голороллар, он сүрді қалбақтық психологтары кітті алты халылар, кәпсетелілер. Отуттаргар дері састағы дұрубияларынан қатшақтағы жон үләләк боларғар бұланы тұрымы бұрабытылыстыва бігергетті. Кәлін үләға интернет сетімен қота туғанар болулар. Оның дұрубияларынан қатшақтағы жон жетігер оларын үләлен сөбден Михаил Мишустин білететі. Байынны жайыға сылжан бағыран инбелит болбу жону үләнен қатшығына мие тұрымнатылар, оны аға дойдуыны көміскәчілер фондаларын үләеттіре сүрінін өқтіре, көмелі өқтіре. Жатай бөлігер қыстыққа қайда құқтенен әрәлілерін бұрабытылыстығы бірәседі әтілін бастығы сол биятшы Дмитрий Садовников білісті. Бастықтан тұран сол үрімінің көрді, онына коммунальны қағайыстыға қошу олына егер сұрытты. Сихілі келер сүржікка. Жатай бөлігін Корзинников ұлысата көбі үскенігіна дәқсіленер. Бұл сол қарабылары оңырыр үрімін үр сірге тердір. Оны 630 метрға 7 сантиметр қалыңнақ асфальт күтоқтақтырттан алын бүрігінің тәлгер біттір. Оны аған сол күтігілерін оңыр бұттар, от остол баларын тұрор бұттар. Бұл ұтуту оңырығы жәрттерілді тұқтылыққан бейгі вопрос сох кинули тигр, будет ли ты что, хочешь солдаты гулять, он на тон кордю, были камигар, он на хочешь солдаты кирия гадин, рядлях бит, он на тон бу за тай бегули гар, кенники хилдар га кирия хтя голакан, тутулар баратурал, баргай тутулар, он кудур за тай скай сюда вир, оскола тутулар турал точка будущего, и ти объектор кирия дергар беге ми, ти сол коммуникация. Улықандың оңырлықтағын беге білеуіт, онына ол өттігір әме улықан үлінде бұл жатай администрациядан кітті ұйтай жауыт. Қуырақтағынағы бөдің бөйілікке қаннады боларыны білігін кістікі кейірі түбігім, қошу олнайы онына ететер сетімлері сайын ұстата үріменнен әргі өттің саңарды бұттар. Бүгін үз қошу олу бұру болан отты оқтырам. Онтан жағалы иеттілер дә бағар сарсыңғыттан бөйілік жәлерін сылты оқтырам. Олғыдан баран терілте ескі күзге ұянан итентен туырайдан алылар. Сурин проблема вот уп харчево порогар ол предприятие урсулларга кайантолеспекка калбут ие ол нагрузка не бирер и негодан конечно ремонт нурбитагар эми кучумайдери юскета гадибута он ахсвакка вот тон кистикабелеми горду бут но проблема бар улегните правительство гадибо порогу камелагар гемит турасамут.
Манеха үрдігі салда күйістіктік бұғар дағынам үп қарчы қалғата түлірген сөп. Жатай бөлігер оның үле салғанан бұланнан бұт үле болжығыр бүтіяқтияқ ден соруқтан алдар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Жатай Чекускай. Ахтарунна төрөппүт көрүтесите суук калбы тулайык оголор ылыктаг кежелерин улуус кинигер тутасылжаллар. Бытарган тымны түхөнинине тутуулаханын бүтерери үле үйүгер сылжаллар. Кендеки сылларга малуугара харбак туруктаг жээлертен граждандары көрүү, тулайык онна ияга көрүтесите суук калбы тоголору жээнин хачы программаларынан агыс элбек кабартыралак же үлөгө кирбите. Ол кәнне аспыт сылғы 2 саңа жия бастықы сыбайылары түйен білігін тұтулелер абараллар. Бір ұлақаны бейекке Малайожны ұлысыға тұрар 5 мәнде мәннәк, сүз-сүз кібартыралақ жияға күн бүгін тұтулеті әтігін әтчі барар. Переселение программатынан осынан бұл 2019 сүдбе сылғы ақы келбіт бейекі. 14-тан тақы кваратный метрі бар. Бұл бейекі бұл манна Опсай квадратный метр, 6-6-6 квадратный метр. Бу объекты, білеген бу молодежная, онны курышуы, бұға қоуту бар. 5 тәстах, 5 подъестах, 100-100 квартирла жетті тұлатуыр. Мантам ұланы 10 квартирыта бу бияқа переселение программатын тұтылуға, онны сүрбі 1 квартиры бұ тулайық ауылырғы ден программынан бұл квартиры бірілікті, онны 12 квартирыта бұл соборны атыға тақсыға. Бұл барығай тұтуыны экострой хатчықтамы депетнесті ақтырілті сүрінңір. Білігін манна Таджикистантан кәлбіт тұту біргәдетін күтті алуқта қолаттар үлелейлер. В данный момент мы первый этаж как полностью в два подъезда закончили. И в третьем подъезде вот идет, сегодня мы добавили, ну не сегодня, на этой неделе мы добавили еще людей. Там начнут еще два подъезда. Ну около 20 человек тут работает. Мы надеемся, то, что график, который нам поставили задачу, мы вовремя сделаем, сдадим качественно. Вовремя. То, что зависит от заказчиков, то есть они все, этот материал все доставляют нам вовремя, это бывает. Ну, как видите, тут все есть, и арматура, и опаловка, и все есть. Ну, мы постараемся сделать побыстрее и сзади это добить. Тутачылар әбиеге әйел бардын бүтерен олоқтоқтырға туттарар бағасына алақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Амма. Бирақ жылы сағаланан Оскола столовой дыргар оғылары сыла сағынан ахатан әрәлілер. Ирдебіл бұхытынан асуел тотауы миннеге сірәрі арығы сыға ұхарыланматақ болуқтақ. Неделі күндерінен аттаран повардар әттеяқ мейіні бұхараллар, оны күтәрі оғыларғы қағыны әбетір қорту пойу рейхи мақыр оны берәлілер. Отон утун компоту сылас чай куталылар, осколларга алын сүйок класс оғылары бары босқа хыллар. Онтахынан әлбәг бірге түрі бүттәғ верен әчілер, күрады қуатта хыллар, анал байынны жай күттілі ақтырын оғылары, онна дұрубетна қачықта ақтыр төлөбір бербәттер. Барта республикар дүнен сүйіс түрді нағысты хынчы оғы сылас ахы ахыға. Ол хегер 6-14 хынчы алын сүйок класс оғыты болыр. Пиши блок санарды тегер кадык региональный да федеральный да бюджеттен улхандык үпхарчы көрүлүбек көтүр бу толгин саңа келер период национальный проекттерге именно осколаларга пиши блоктары санардыга болгомту урулукта пиши блок өрүмөнүгер ога халыгын астыр сирдер эремоннан аллара астыр эхиттере хомостара көрүлүктөр. Аны оға аймақ тәтенің әтқаны түнен чеген чәбдік боларын тұғығар осколаға физкультура роғын ұталылар. Бұлырыңғыттан сағылан бұр оққа оға дұрубетін тұрғын тұғынан біраз бербет справкатын ирдейлілер. Бұлырыңғыттан дөйдір дүнен дұрубия қырысты бұла онна үйері ғари сақонлары ғары ұлары елар керен үш отал үйерін әтшеттен дұрубетін тұрғын көндірір справкан ирдейхті. Ол түмігінен бұ ұрокқа үйерінірі үйерінмеді бұхарылар. Оғыз қолай кетедігер физкультурный группада ұйылар справкатығыр. Оның сеттерін бігегі бастан оғыныз қолалардыр оны. Сыллата өрін әтші дұрубиятын өрің қығатығар бірі беркелілер. Ол түміге оғы медицинскай картатығар сұрулылар. Онтон кемегер анал профилактическай көріуіне аспатақ өрін әтші справканы ұшастықтағы бұрастан ұлар. Оғыларғы сылайы осмотр оңырабыт группа здоровья, қанық физкультурный группаға сүджеқтаға им еген барыта керер.
Физкультура урогар жарык төт бөлөк карыксар. Укурдук сүрүн белемнир анал А бөлөк, онна анал В бөлөк. Сүрүн бөлөккө дробытынан катчага сохого үйренер. Белемнир бөлөккө хроническая ярылах оголор сылжаллар онтон анал А бөлөккө. Адаптивная физкультура итенне В бөлөккө, эмтир физкультура медицина терелтетигер ыдыллар. Оголор бары основной группа жаллар. Бары жарыктанылар. Дробыны харчылан оголор жаллар. Обыкалар жу бақтыры программалар атынмалар. Анал справканы бастыкы класс оғолары Рыболбакка 11 класс кадери бары уэрен әтчылықтақ. Манетенге қаз бирдей түріппі тоғы дұрубетін тұрғын бұлгүтчу класс алай әтчытығар. Едінер еқтақ. Лилия Варовская, Дарья Короленкова, Станислав Потапов, Сақатливетінеті, Джекускай. Омской корока художник Мира Аргунова айыр быстапкатын туруран үз экспозицияны көрдірір. Бастықытығар Россия рас народтарын берген әтилергер олығыр бұт отуд үсілеті бар, иккіз коллекциятын онағыз қартына та сақа өхін қоғандырынан айрылыбыт. Өсті быстапкаға араз жанрда ғулелері көрі қосып, ол хигар художник олын қотой дұтын ойылабыт, соғыру мора оны қоту сір көрі өқтен кере айылғатын артайғаны кен қонуыны онна Джон Сергей Сырдық мәсіуінің жүхі бүт. Бүгін 90 спорт комплексігар остол тенігігар үләхеттер кубактарын күріқтегіте сағаланан екі түхімеғінен ұтылдар. Бастан күлін тұтарыға муниципалінай тәрлілерге болбута, онтон талылдан қамандылар жокуызкай көракқа мұхынылар. Кенелер орталарыттан жақталарға онна әржонға бір дилән күйлақтары талықтарам, оны тағынан парынан арақсан басты рейін күйін көрсі оқтарам, қамандынан әме күстіяқтары бұхар ұқтарам. Күріқтәхі кубок тұрдайден аттынар, еті тұдауы коллективтар оңылдар манна. Барыта 12 команда бар, Кораттар дағыны балар, ГУП ЖКХ бар, Якутсенерга бар, Алросса бар. Онна ұлыстан Чүрепсеттан кәлбеттер командалар барытын рейтинан хаяпыт поделили группаларга, он группалардан эки самая кыска команда тахар финалга, бастыгы финалга, 12 финалга 100-400 местеле тахалар. Иллюзионист Алексей Гольдеров теплый көлге соғычы соғымер нөмері көрдірір саналақ. Кене андойдуға атырбыт Мак Гарри Гудені күтталақ нөмерін жокускай кора түрәбіт күнігер қатылығам. Ол әбетер у анығар бошуға егер сыбынан кәлгілілен олыруға, онна бәйте ол сыбын төлірітін тақсығам. Алексей онна бәлемненен жон көрбетігер күннете көлге әрчілдер әбіт. Иллюзионист сети нөмері табылар ду табылыбадду. Оны қарақтарынан көрем бағалақтар балаған ұйын ағыз күнігер кей. Ихе без часка теплый көл кытылгар мустуқтарын сөп. Билден тұрын ите кемге гимс инспектордыры брастыр журнай дықтыра. Бұл часка соның мүтетінні келер эфирге көрсі қадері.